Sige na. Sige na. Ano, oh, mimi. Ano? Doha ka kamot, doha ka hands. Ito pa ang kikas. Tutoy na si baby, oh. Niya pa na, mga 2 hours na po. Di ka mag-pump. Nai-pump dito. Katuwa. Mimi, baby, no? Kiss, baby. Kiss, baby. Kiss. Agoy, ayaw, okay. Ang mimi ni baby. Ang mimi. Mimi. Pamimi sige. Looy. Looy kaayo, na-cry. Mana, busog na si baby, oy. Pahiluma. Love, love, baby, love, love. Lablab dahil. Mag-burp si baby. Mag-burp, ana. Burp. Burp. Burp, baby. Ayaw. Pamilya ka lagi. Wala pa dahil. Wala pa nabusog doon, no? Sige. Ay, sorry. Ano, guys? Pamimi, sige, Mimi. Mimi. Uy, nawad bali na. Mimi, bahala bali. Basta Mimi boy, no?